Ini malah sepi amat. Si bos mana ya nggak lewat-lewat? Malah tenggorokan haus banget lagi. Tadi hasil malak duitnya habis. Malak kemana lagi ya? Lagi ngapain sih Es? Bengong baik. Tahu ah Nanan. Kalian kemana tahu? Biasa habis malak bocah sono nah. Ngajak-ngajak pisan. Sorry CL, tadi kan kita buru-buru. Ya sepeda boleh juga tuh, nyampe di mana? Tuh enak aja. Udah dapet hasil belum ya? Bolo-bolo bos, nggak ada yang lewat ini. Udah kita ke markas aja yuk. Dah, ayo baik. Santai-santai dulu kawan. Santai palakmu. Tahu lagi guys. Lah abang dia lagi. Abang-abang bos. Oh iya ya bos. Yes, no cewek no. Jangan mana bos. Oh no. Cewek kiu kiu. Siapa ya? Godain kita dong. Awang ah, nggak level. Colok bos. Kamu sih jelek. Bos yang jelek mah. Enggak bos, galak. Anak buah galak banget. Ada ge bos yang nyuruh. Oh iya ya, aku lupa. Ya udah sono, buruan galak. Banyak bacanya bos. Ya, ngilang ya. Bos sih dari tadi ngomong baik. Lah, awalnya kita mau godain. Ya udah kita. Ya, kenapa kejar ya? Lah, mana si Il ya? Bos suwe gua dijolok.